Ed, howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。では今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, I wanted to talk about the line quality in your finished drawings. はい。で今日のトピックはラインクオリティですね。どんなラインを使い分けるかみたいなお話をその最終的なドローイングに持っていくときにどんなふうに、ラインの太さだったりとか濃さだったりとかを使うかっていうお話です。All right, so really it depends on like what kind of style of drawing like you like to do. Typically what you might see in some like Japanese animation, typically there's not that much of a dramatic change in terms of like the line weight. はい、でもその使うラインの太さだったり濃さだったりっていうのはスタイルによって決まるものなので決まりっていうのはないんですけれども、日本のアニメなんかを見るとあんまりラインの太さをこうドラマチックに変えてるものって見ないなって思うことがあります。And there's nothing wrong with that. I mean, that's perfectly fine. But generally speaking, you know, like when you draw, when you finish your drawings, you would like to have like some sort of like variance in terms of the line weight, so you can have a better sense of volume. はい。で特にこのラインの使い方がどうこうっていうのを言いたいわけではないんですけれども、ドローイングを仕上げるときにラインの太さがいろいろにこう適切に使い分けられているとすごくいい仕上がりに見えるっていうこともありますので、今日はそれについてお話をします。Okay. So actually, this might happen to you sometime. Like sometimes, like you might sketch out a drawing, and okay, like you have an okay sketch, but there's this sense that like it's not really having like the full sense of the volume, because you're not really sure where to apply the weight in the lines. はい、で皆さんも経験あるかもしれないんですけど、スケッチ描きました、なんかいい感じに描けたなって思ったんだけれども、なんとなくこうボリューム感が足りないっていうのがあると思います。そのラインウェイト、ラインの太さ、濃さっていうのはそのボリュームを出すためにとても力を発揮するものです。Okay. So actually, I'm going to jump into an example here because I sketched out something just before this, just as an example for today. はい、で今日このお話をしようかなと思ってラフスケッチを描いてきましたので、そのスケッチを仕上げながら今のお話をしていきたいと思います。Okay, so all right, so in the spirit of spring, I drew this hapless Easter bunny here. もうね、春ですので、これイースターバニーです。皆さんお分かりでしょうか。ちょっとね、姿勢が悪いイースターバニー。はい。Yeah, I don't know. He's a little confused like me, unfortunately. やっぱね、途方に暮れちゃってる感じなんですよね。キーと同じですって言ってます。はい。Okay, so for I'll start off kind of small or I'll start, but then I'll work my way around it. So for example, the Easter bunny here, he's standing here by this sign. Of course, there are a couple of Easter eggs, that are strewn around. And okay, I think it's very clear in terms of like what is happening here, what the elements are. But there's really, it's there's a lack of variance in terms of like the line weight that's being shown here. はい。これイースターバニーがそこにいて、看板が立っててと看板の周りには卵が散らばっててっていうこのシチュエーションがすごく伝わってくると思います。もう見た通りのことが分かると思うんですけれども、ただこの絵を、見るときにですね、なんかラインの使い方が均質ですよね。どれも同じようなラインで書いてあるっていう問題があると思います。まずと言いますか、今日のトピックはこれを直してみようっていうことですね。So generally, as a rule, and I'm starting with this small egg here, but generally as a rule, like when you have lines that are basically straight, those are going to be the thinner ones. But where you have like a curve, that's where the line is going to get heavier. はい。でまずその原則として一つ言えるのが、まっすぐに近い線は細く、カーブに近い線の方は太く描きます。Okay, so I didn't have to do so much here. Actually, you can see like from this egg here already, it's popping out a little bit more than before. はい。で今ちょっとこの卵に手を入れてみたんですけれども、こ
こういうふうにちょっとしたラインに手を加えるだけ浮き出して見えるようになったと思いませんか？ Or again, or same thing here. Okay, it's kind of this is the long part of the egg. Around here, the line is going to get a little bit heavier on this side. 奥のやつもやってみますね。上の方はちょっと長いのでそれをそのままにしておいて、カーブしてる先っちょの方を濃くしてみます。Okay. Another thing, slightly you might want to try to keep in mind also is like maybe a slight sense of like where the light is coming from. Okay. それからもう一つそのラインクオリティ、ラインの太さで表せるものっていうのは光の方向性ですね。光源がどこにあるかっていうのもラインの太さに影響してきます。Generally, as a rule, the light tends, in most illustrations, the light is coming from the left side of the picture or the frame. はい、なんとなくのお約束事なんですけれども、大体の絵っていうのは左上から、光源があってそこから光が差しているということになっています。Of course, if there's something specific in terms of the light having a direct impact on what the story is, like for example, let's say, I don't know, if this was like a scary scene or something like that, yeah, the light might be coming from underneath, and then that's going to completely change the dynamic in terms of the line weight. はい、でそのライティングの状況っていうのがストーリーテリングに影響する時もありますよね。例えばすごく怖いシーンだとしたら下からライトがふわって当たってるとちょっと怖い顔に見えますよね。そういうような使い分けをすることもありますし、またそのライトの位置によってラインの太さが影響を受けます。Right. But for now, just to keep it simple, generally we're going to imagine that the light is it's basically somewhat coming from the left side of the frame. So basically, we're going to have like kind of like a harder shadow on the, let's say for this sign here, it's going to be on the right side of this signpost here. でこの絵に関しては特にそういったシチュエーションではないので、いつも通り左上からライトがあるよ、左上から太陽が差してるよっていうふうに仮定すると、この看板で言うと右側の方が影になっているってことになります。Okay. So little things like that, can help, bring out a little bit more contrast and feeling of like thickness and weight, to what you're doing. はい、でこんなことを少しずつ手をかけてあげるとコントラストであったり厚みだったり重さだったりっていったものが感じられる絵になっていきます。Yeah. I guess as a rule, it's really a lot of the magic in terms of like what makes things seem to have an appeal or work or seem more realistic is having a proper sense of contrast. でその物事がね、魅力的に見えたりとか、その中でちゃんとした役割を果たしたりとかっていうことって実はですねコントラストによってもたらされていることがとっても多いです。コントラストっていうのは絵の中で重要な要素です。So here I'm going to start working on the rabbit here. So around the cheeks, I'm definitely going to have a harder line around the cheeks because obviously that's a curved line there, and also like around his shoulder. はい、今度はうさぎの方に手を入れていきますね。で今ほっぺた向こう側のほっぺたの線を太くしました。肩もそうです。この丸くなっているところは特に太くしていきます。Like here is going to be a heavier line, but maybe down on his arm, that line is going to be a little bit less heavy here because here it's a straighter line on that one. でこの肩の先端のところは丸いので太くしますけれども、そこからスーって降りる腕のところは細いままにしておきます。Okay. I wish I'm sorry I did it for the sake of time. I didn't draw this one on screen because to save time, but as I was drawing it, I try to keep it as loose as possible. I didn't draw it the way I'm drawing now, just like holding my pencil like this, because you do this for like specific detail and for like very specific lines. When you sketch things out, you want things to be as loose as possible. はい。で描き方についてなんですけれども、今これ短い時間の中でこのバニーちゃん仕上げなきゃいけないということで
カツカツとやっておりますが、基本的にラインっていうのはルーズにしておいてください。もうこれで決まりだっていうふうに決めたクリーンアップのラインでない限り、こんなふうにギュッて握るんじゃなくって、握り方ももっと優しく鉛筆を持ってラフに描いていきます。So I mean, draw the way or hold the pencil, whichever way that's comfortable for you. But you don't want to start off your initial drawings like with very hard lines, like I'm doing right now. I'm doing this basically as a way of like finishing the drawing. はい。で、もちろんね、鉛筆の持ち方っていうのもいろいろ人それぞれですし、好きな描き方っていうのもあると思うんですけれども、スケッチはスケッチらしく柔らかくルーズなラインで描くのがいいかなって思ってます。今見せているのはスケッチが終わりました、仕上げのラインですっていうところなんで、鉛筆をキュッと持ってですね、細いラインで仕上げていっております。Okay. Yeah, because actually, right now I'm drawing. I'm really drawing with my the overall gesture of the figure. で今皆さんご覧になっているとですね、指先だけだったりとか動くとしても手首ぐらいかなっていう動き方で描いてるのが見えると思うんですけれども、普段は肩から先腕全体を動かして描いています。Okay. As you can see, like in the eyes here, around like the corner, like where the eyelashes will be, that's going to be a little bit heavier. This round part here, but the other parts are going to be a little bit thinner. でまつげも描いてますけれども、やっぱりカーブのところは太く、まっすぐのところは薄くという原則です。Okay. So, yeah, I guess again the key again and again, you want to show variance as best as possible, contrast. でその太さを太くするっていうことではなくて、細いと太いのコントラスト、その差があるっていうことが大切です。Okay. Here, I'm going to make this straight. I'm going to make this one a little bit heavier. So it's a little bit thin and thick on that side here. 上側の方は細くて、下側になっている方はちょっと太くしてあげるとか。This is going to be a little bit heavier here. Heavy line here. And a thinner line on that one. This is curved. ね、カーブの方が太く、ストレートの方が細く。Okay. And this one, yeah, a little more curve on this one. And this one is a little bit straighter, so curve that out. Now again, I can't be too heavy with this one, actually, even though it's a curved line, because I don't want to be too heavy, because again, I do want to imagine like the light is coming from here. So it's not going to be that much of a heavier line. 今までのカーブの方は太くってやってきたんですけれども、こちらの今向かって左側ですね、この耳の方はあんまり太くできないんですね。っていうのはライトが当たってるのがそっちなので、強い光で照らされてる方はやっぱり細くしなきゃいけないから、ここのところはちょっと細めかなっていうところですね。So, again, even though this is a curve, it's a little heavier. On this side, actually, this side is maybe still a little bit a stronger, darker line on this side, by contrast. Again, because I don't want to wash all that out exactly. So it's going to leave a little bit of variance to show that this is farther away from us. で右側の方のほっぺたのところは少し濃くして、そうすると自分たちから遠いっていう感じも出ますし、光に当たっているところと当たっていないところっていうコントラストもできます。Yeah. So you see, I put a little, I guess a little bit of fur like on his knees here.
but I just put a little bit of a heavy line like underneath it, to show a little bit of weight, well, not weight, but volume, I guess, in terms of those little bits of hair on his knee. でこの今向かって左側の膝のところのこうふわふわのところにちょっと短く太い線を足してあげたんですけれども、そうするとそこにふわってこうボリュームがあるような感じがしますよね。で下側のところにほんのちょっとの短い線なんですけれども、濃い線を足してあげました。A little tangent here, so I'm going to fix that. Actually, that's no good. Yeah. 今ね、頭のこうボサボサのところがタンジェントっていう、他のものとこう接した形になっちゃってるっていうところで直しましたと。Yeah, you never want to do things where people are going to be confused in terms of like what's in the front and what's in the back. 2つのものがちょうど接した点で接した形になってるのをなんで避けなきゃいけないかっていうと、前と後ろの関係が分かんなくなっちゃうからですね。重ねるならはっきり重なる、離すなら離すっていうことで、こう分かりやすさのためにタンジェントを避けた方がいいねっていうことになっております。Okay. Oh, sorry, I forgot. Yeah, this basket here. You have to do a little something here, so. Obviously, the bottom is going to be heavier, obviously. バスケットの底の方は線太くしておきます。Okay, right. Here's a bunch of eggs here, so same thing. Try to find, where things will be thick and let things get thin. Again. たくさん卵を運んでますので、その卵1個ずつ書いてますけれども、曲線のところは太く、直線的なところは細くっていう原則で丸く書いてます。Do my best to watch out for tangents in there. ね、いろいろちょっとタンジェントの起きやすいところでもうタンジェントもなってますけど。Okay. In terms of this basket, so okay. And I'm gonna put a little bit heavier line underneath here. Get the sensation of that it's like they call it like a straw basket. なんかね、編んだカゴみたいな感じをイメージして描いてるので、そのなんていうのかな、藁の下側はちょっと影になっているところがあるので、太くしてあげるみたいな感じになってます。So you got a couple of eggs here. Same thing. また右側に落ちてる卵も同じ感じですね。曲がってるところは太く、直線的なところは細いな感じでなぞっております。And let's make this. I guess he's on somebody's lawn. 誰かのお庭の芝生がこうちょんちょんと生えております。So maybe that's the reason why he's a little bit nervous right now. Maybe he's someplace he should not be. ちょっとね、ビクビクしたような感じに見えると思うんですけど、多分これ誰かさんのお庭で自分の、テリトリーじゃないところに今いるようですね。So there's a warning sign here from somebody. おそらくこの看板にはなんかこう警告が書いてあるんじゃないでしょうか。So I don't know. Why would the Easter Bunny be nervous about that? Everybody likes the Easter Bunny, right? なんでこのイースターバニーじゃこんなにビクビクしてるのかちょっとキー先生にはよくわからない。みんなイースターバニー大好きだから可愛がってくれるはずなのになんでこんなことになってるのかなってでも考えながら書いてます。Okay. So it's a little bit flubby here in the basket, but I do want this handle to be clear that the bottom part is heavier, the top part is a thinner line up top. Okay. So, 今ねバスケットのところの飾り書いたんですけど、上のところは細く下の方は太くっていう感じでやっぱりコントラストです。
rabbits will be eaten. Alright, so はい、看板に何て書いてあるか、すべての卵もすべてのウサギも食べられちゃうぞって書いてあります。怖いですね。そんな世の中は怖すぎます。Sorry, think of something to say, but all right. But basically, I really do wish I had more time. Maybe someday I'll try it again. But I wish I had more time to sketch it out loosely first, so you can see my process, and then clean it up, with the line weights afterwards, because I don't want you guys to think like this is the way to start your drawings. This is where you finish your drawings. Okay. はい。もっと時間があったら一番最初の白紙のところからお見せしたかったんですけれども、今日は時間の関係もありましてラフは書き終わったよっていうところからどうやって仕上げるかのところをしかもその断片だけをお見せしたっていう形になってしまいました。でも本当に最初はねラフにルーズに書いていきます。それからもうこれでよしってなったらその後でやることです。ラインの太さに強弱をつけてボリューム感を出したりとかもっと面白い絵にしていくっていうことをやる。っていうふうに順番は覚えておいてください。I guess if there's one little rule I can suggest to you, and it's a very simple rule, which is that things that are closer to you are going to be closer to the light, right? So obviously, the lines are going to be thinner, right? And the things that are farther away from you are going to be darker.So the lines will tend to be thicker. はい。でもう一つさっきのね曲線と直線の話もありましたけれども、一般原則として覚えておいていただきたいのが、見る人にとって近いところにあるもの、あるいは光源から近くにあるものはラインが細くなりますね。遠くにある方が太くなります。そうするとこの遠近感が出たりとかボリューム感が出たりとかします。Yeah. So I mean, if you can remember that, that really should carry you, most of the way in terms of you getting the right sort of value in your line. はい、もうこの簡単な原則さえ守っていて、ちょっとラインのコントラストをつけてくれれば、かなりいいところまで表現できるんじゃないかなっていうふうに思ってます。Okay, so I'm gonna leave it at that for today and take off my glasses. And I will see you guys next week with another video. I hope this today was helpful. If you have any comments or questions, please leave it in the comment box. Please give us a like, please subscribe, and again, we'll be back again with more drawing tips for you guys. はい、今日もご覧いただきありがとうございました。何かお役に立てることが言えてるといいなって思っております。皆さんもトピックのリクエストなどありましたら、ぜひぜひコメントにお寄せください。それではまた来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。ありがとうございました。See you next time. All right.